Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n differu ffwythiannau logarithmig. Nawr, y ffwythiant logarithmig mwyaf syml ydy os yw y yn hafel i logarithm naturiol ln o x. Yr rheol fan hyn i differu ydy bod y gradiant dy by dx yn hafel i 1 dros x. Ond be ydyn ni'n neud os oes gennym ni ffwythiant logarithmig bach mwy cymhleth? Felly, enghraifft, os yw y yn hafel i ln, logarithm naturiol, o 7x di sgwario adio 5x tynnu 6 ydyn ni. Wel, y fan hyn, dyn ni'n defnyddio'r rheol y gadwyn i'n helpu ni. Dyn ni'n deud hyn. Gadewch i ty fod yn hafel i'r gromfach sydd yn fan hyn yn 7x di sgwario adio 5x tynnu 6. Os dyn ni'n gwneud hynna, dyn ni'n ffeindio bod y yn hafel i ln o'r ty yma. Wedyn, dyn ni'n gallu differu hein yn unigol. Dwi'n gallu differu ty mewn perthynas ag x. Os dwi'n differu hwn mewn perthynas ag x, dwi'n cael 14x adio 5. Ac yna, os dwi'n differu y mewn perthynas ag ty, dwi'n defnyddio'r diffiniad yn y top, mi fysa hwn yn 1 dros ty. Rheol y gadwyn wedyn, mi fyddai dy by dx yn hafel i dy by dt, lluosi fod dt by dx. A wedyn, fysa hynna yn golygu, cychwyn yma 1 dros ty, a lluosi fod dt by dx sydd yn fan hyn, yn agor defnydd y cromachau, yn 14x adio 5. Wedyn, dwi wedi diffinio ty yn do ar y cychwyn yn fan hyn, ty ydy hwn. Ac felly, dy by dx ydy'r 14x adio 5 ar dop, a wedyn dwylod ffracsiwn, dwi'n mynd i gael y ty sydd yn 7x di sgwario adio 5x tynnu 6. Na, mae'n eitha hwn weithio gyfer unrhyw ffwythiant logarithmig. Felly ddangos beth sy'n digwydd yn gyffredinol. Os yw y yn hafel i ln o ryw ffwythiant cyffredinol, f of x, beth sy'ch chi'n ei wedyn ydy, sy'ch chi'n gadael i ty fod yn hafel i'r gromfach yma, f of x. Wedyn, sy'ch chi'n cael y yn hafel i ln o ty unwaith eto. Differu hein yn unigol. Mae dt by dx tro hyn. Os dwi'n differu os dwi'n differu f of x, dwi'n mynd i gael f dash of x. Dyna'r ffordd dwi'n sgwennu fo fel arfer. Ac os dwi'n differu y mewn perthynas â ty, eto, fel nes i fod yn enghraifft gynt, mae'n 1 dros ty. Defnyddio rheol y gadwyn, dy by dx, hwnna'n dy by dt, lluosi dt by dx. Yn fan hyn, dy by dt yn 1 dros ty, a dt by dx yn f dash o x. Ond eto, o gofio fy ni wedi diffinio ty gynt fel f of x. Mae dy by dx yn yr achos yma yn f dash of x ar y top, a wedyn f of x ar y gwylod. A mae hwn yr ffordd sydyn ydych chi o differu ffwythiant logarithmig. Felly, differu ln f of x. Cwbl ydych chi angen gwneud mewn gwirionedd ydy differu f of x. Mae hwnna'n gadael f dash of x. Mae hwnna'n mynd ar top y ffracsiwn. A ydych chi jyst yn defnyddio'r gromfach wedyn ar y gwylod. Felly mae differu ffwythiant logarithmig wastad yr ffracsiwn o'r ffurf yma idych chi. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.